Hello, sopi u le naote ho. Hiche channel hi athah nalai ahin. Amasapen a hiche channel a hi nahung lut a subscribe nabol lou lai ahile subscribe nahin bolpeh dingin kahin teme. Thusim ngai hi anom nan, asei ahah in, asei sangin jong asut ahah cheh in, phat tampi kisum anga lunggel kisenga hung kisun ji ahin. Hijeh chun nanghon jong kagimna hi neihetpeh un lang. Chule mabana imachal theina diuvin jong subscribe nahin bolpeh uvin tia kahin temna ahiuve. Subscriber lhom val jeh in kei jong katha ase thim tan, hijongle loi le gol sopi u le nao khat le nin thusim thah nanga jing jeh uva chu keiman jong nga thei louva kahin sei jom jing ahin. Hijeh chun khat le khat kitosot u hite tia kahin temna ahiuve. Tuni nikho a thusim sei diu hi tu thah a thilsoh keiman kasut, kalonlhi hin nahamphatsah jou nadem kiti thusim ngainom umtah isei khom diu ahin. Abula kona achaina chan geiya lunglut tah a nangai din kahin teme. Thusim chu tun seipan taute. Ka Facebook friends ho lah hin nupi hoi silsel khat aumin, amanu chu like bol ho jong apot tho lheh in ahile, keiman jong kamelchih in ama thil post ho jong chu ka like peh jingin, khatvei vei le comments ho a jong kaga hou jin, nupi hoinu tin kaga kou ji e. Amanu hi nupi ahi vanga, kum 30 vel bep mi hiding ahin, akhangthah set nalaiyin, amel le adong jong nungah kon khat sangin avet hoi jo nalaiyin, chule ajipa jong mihoi ahin, achate ani jong ahoi silsel lhon e. Lhani lhathum jouva kon hin a Facebook story kikoi ho chu kave jin ahile, lungnatna ngen ngen ahitai. Chuin ken jong khatvei chu kalung atheh jeh in kadong tan ahile, amanun jong aji toh kikhen ahi dan eiseipeh in, ken jong kaga het a kaphatchompi ding le kalhamon jou ding jong ahilou jeh chun, aban ima kadoh be deh tapoi. Phat ahung che chen, nikhat a WhatsApp status a thil koi chun kalungthim sung atoh khah val jeh chun, ken jong kaga houpin, kou kit theilou phat chesa ngaiya hinkho naman hi, tahsa doulel sah bep le malam khankho sem jang joulou ahi bouve. Gelgel a seisei a phachom ding jong aum tapon. Hijeh chun hah lheh jongle kihetmosah inlang, malam khankho din joh kisaboi jo tan. Nang jong khatvei din kisumo ta jongle chun, mihoi nahin lhama apon ati. Najipa sanga melhoi apha nahin lungset ding mi jong um thotho ding ahi, lungneo hih in. Ahiloule nang ding pasal phatah kahin holpeh ding ham? Ole eini kingai ngap ding hitam, tin alhamon toh atilkhou toh adai kaga kop in ahi. Aman vang eidonbutna a chun, nunglam ngaija hinkho aman jeh a, malam hinkho a dia imacha lungsetna lama lunggel anei theilou dan tho chu aseiyin, hijeh chun ken jong ima kasei be tapoi. Thusim chu alhingin ngai taute. Nikhat amanu chun WhatsApp a eihoupin, thusim chomcha khat hin jih inlang neihin thot o eihin tin, chuin ken jong kadonbut in, itobang thusim hiding hitam? Thusim kasut khah louna jong kum khat lang ache tai, katin ahile, nang deidei khat hin sun o, eiti teitei phat chun ken jong koma, ahiloule nang hinkho thusim isut ngap ding hitam, katin ahile, amanu jong anomin, ahinkho toh kitoh a ala ngainom khat le ni jong eihin thot e. Chuin ken jong la ho jong chu kangaijin, chule ahinkho thusim kahetthem lou lai a um ho jong kadong e. Thusim neinu dei dungjuiya khomin ho vang hung kisut tha lou ding ahin, chule min jong hung kisun khel ding ahi. Tua hin thusim neinun kakoma asei bangin hin sei tange. Kei jong nungah kahung hitan, mi mitvet dinga nungah kahi tah jeh chun eingai eilungset ding gollhang jong ahung um pan tai. Ahinla ken vang lungsetna hi ipi ham ti kahetthem lou lai jeh chun, lungsetna hon sunga vahlut ding chu kagel thei pon. Hijeh chun eingai eilungset ho jong chu lungset kachan thei jipoi. Eingai eilungset ho lah jong chun amin Jerry kitipa chun eilungset dehset in kamun, niseh tobangin kakomin jong ahung ji e. Chule Jerry ninu jong chu kakoma ahung kholai leng jin kaja a. Jerry khu kisenpi teitei ju mipha jong ahin, ahinkho jong lungset um e. Kamou diuvin kahin deisah lheh e, eihung ti jin ahi. Nikhat Jerry in kaja a aseiyin, Chingboi, nahin lungset jatam lah a lhinglel pen hijongleng, kahin lungsetna vang hinkho a ding mongmong ahi. Kei hi kanu tahtah jong aum tapon. Tua kanu khu kanu thah ahin. Eingailu behpon, hijeh chun nei khoton lang, nei kingaipin lang, kicheng hitin lungto in inchen jong semkhom ta hite. Hinkhoa chenkhompi din nang bou kahin deilhen pen e. Ching, nei songlel hih in. Ka hinkho nahin lhakang ponge, na mitlhi jong lonsah ponge eitin, a hinkho thusim ho le eilungset dan tho chu aseitan ahile ken jong ka hinkho to cheh cheh tan ahi. Eiha jolval phat chun kei jong ka lunggel ahung kikhel in kahin lungset doh tai. Hijeh chun akoma kaseiyin, He U Len, na mi lungsetna chu tunin kahin sang tai. Hinlah agolin nei lungset jing jengin katin, hitichun thudang tampi jong kasei lhonin, hinkhoa din kahung kilungset lhon tai. Kahung kingai lhon phat in, kichen ding thu bou ahin sei pan kit tan, ahinlah kei vang kum 22 bep kahi nalai jeh chun chapang kakisa valin kagel thei poi. Ahinlah ilungset pen khat thusei chu akinel teitei thei pon. Hijeh chun ama sei bangin kana kicheng lhon tai. Kakichen til lhon lai chun eina lungset lheh in eina ngailu lheh jenge. Hijeh chun ken jong kana lungmonpi lheh in, chapang kum lhom kahi nalai vangin eilungset jalin kajinei jong kakisih deh poi. Hitichun genthei tah in sum le pai, neh le chah, thil le lo ho kahin kihol lhonin, hahsatna tampi pal jing pumin kahung kikhosa to peh lhon e. Pathen lungsetna jalin kum khat jouvin chanu khat kahin nei lhon tai. Cha kahin nei lhon phat in toh le tham ho adei bangin ken kakithopi jou tapon. Hijongle insunga chale ho chu koima ka eng pon, ken kakilahdoh in, neh le chah sum le pai hol vang aman bou abol tan, genthei tah in na atong ji e. Kum phabep jouvin keinin jong Pathen goupeh lai gilga chanu khat kanei be kit lhon tan ahi. Hitichun kachate ni toh nitin hinkhoa kahung kisasah jing tauvin ahile, kachate ni jal chun kalungmonna jong asang cheh cheh in, hiti hin thilsoh jeng inte ti vang lungin jong kana gel phapoi. Phat ahung che chen ahile, kajipa lunggel chu ahung kikhel jep jep danin aumin, eilungsetna jong adai jep jep danin kamu tai. Hinlah ei engbol val deh lou jeh chun, dongma dang nei din kana tahsan thei himhim pon. Hijeh chun khol jong kakhol khapoi. Hitichun aumchan ahung kikhel jep jep in, a phone password ho jong eihetsah nom tapon. Koi toh kihou ji ham, jan teng jongle aji achate khankho ding gel louvin, phone a mi toh kihou jing tan ahi. Ahinla ken kalungset behseh jeh chun kinah ding jong kanom pon, ima sei louvin aumchan kakimumosah jing e. Aumchan chu aha kikhel cheh cheh in, khatvei vei le in a jong hung gih louvin aum jin, hoiya hung gih ji ham jong kahetpeh poi. Aumchan kadei lou val phat in nikhat ken jong ajah a kaseiyin, He u, insunga mipa khat nahi tan, na hinkho mandan hi adih thei tapoi. Neokhat beh nakikhel angai ji. Mipa khat nahile naji nacha ding jong geldom in lang, boi lheh jongle chun mi in a hung gih ji tahih in. Insung mi umkhomna ding le lunggel seikhomna ding, chule jan choldamna dinga in kinei ahin, nommo lheh jongle eima in che a gih ding hi thilpha ahi katin, ahile akilep in, khatvei vei iloi ipai koma gih chu ipi asetna um ham? Nangin imacha nahepoi. Numei nahile natoh ding kitoh in lang, thipbeh chan nachate ni kivettup le chun apha ahi jenge eitin. Kalungset val jeh chun kinah ding kanom pon, hijeh chun ima kasei be tapoi. Nikhat in a toh thei thei ho kana toh pet in, nungah khat ahin kipui lut in kajah a, tunia hiche in hi nadalhah ding ahitai. Hinkhoa chenkhompi ding le damsunga jeh a kanei dinga kimcha hi kahin kipui ahitai eitin. Hiche insung dalha dingin khotona beihel in eisol tai. Hitia kasen ji khan eibol jeng vang chu lainatnan kadimin, sei ding vah jong hethei louvin kamitlhi ahung lung tai. Amapan le einono jengin ahile kalha ase valin kalung jong ahangin hijeh chun ipi suhkhel bolkhel lom lom kanei a hitia hi neibol ham? Kei kinungle kit dia hung kahipoi, che naisai ponge, katin, kakapumin kadonbut tai. Hinla asei eng adih pon, nache loule kajep lih ding nahi eitin. Insunga kathil kalo jouse chu bag khat a eihetpeh in einono jeng tai. Chuin ken jong kalunlhi pumin akhut katu in akoma kasei kit in, He u, neikhen hih u, hiche insung dalha din neisol hih in. Kachate ni le nang kahin ngai je, katin ahile, Ngailutna neilou helin chen kati le che tan, ahithei tapoi eitin, eisol sol jeng tai. Chun ken jong kasei kit in, he u, hinkho dinga nei lungset lou ahile idia nasen jeh a nei nanei ham? Hitia genthei kathoh sangin nakhut tah in kahinna hi la jeng tan. Kei din hinlo jong aum tapoi. Tuni chana nadinga kagenthei thohna ho le kalonlhi hung longlho hi nasit nalai ham katin, lhasetah in akoma kaseiyin ahile angai deh pon eino teitei jenge. Kei jong kalha ase val tan. Hijeh chun kamitlhi pumin bag chu kahin kipo in lhasetah in inlamin kahung kile kit tai. Bag kakipo a mitlhi puma insunga kavah lut le ka insung mite ho chu alungdong thei lheh un, thu sei ding vah jong hethei louvin kei chu eimo vet jeng tauve. Phat chomkhat jouvin eidong un, inati ham, idia nahung kha ham eitiuvin. Donbut ding kati le kapon avalin ahile kalonlhi joh in eihin donbut kit tan. Hitichun kamcheng khat jong seidoh thei louvin sennao bangin kakap kap jeng tai. Chuin ka inkoten eilhem un, kap hih in, lhaset angaipoi. Keiho kaum nauve eitiuvin, ngailut jalin eilhamon uve. Ahinlah kinepna bei kei hinkho vang kilhamon ji jong um thei louvin, thu kisei le kisa jouse jong kalainatna bep in apangin kachuti lhi lon lon jeng tai. Hitichun ka insung mite chu kalungholnan akisalel un, ipi nadei jem, hoiya nache nom em, tin kathanop nopna ding aseiyun ahi. Jan sot nunga samang jal ding tia kalup le lhasetnan eijo val jeh chun kahung kinuhdoh kit in sennao bangin kamoh ka jeng tai. Khangol cheng le insung miten ngailut jalin kalungmonna din eilhem jongleu, thimlai lunga mang jou lou ding kasen ji nangin, damlai sana kholsin bang neichan jeh in kei vang lhasetnan bou eibom e. Numei hinkho hi ipia nagel ham? Kasen khankho chu lekit thei dia nabol ham? Nasen angkoi jong lung-oi hinam? Sil le chen bang neilhet jeng lhon hi naki-oi mong mong hinam? Suhgentheina bulhingsel goulu banga neibapeh ahile, keiman jong se le phatnan jong nahin vailhah ponge katin, lhaset lainatnan kalunlhi pumin hiche thucheng ho hi ol ol in kaseijin ahi. Kanaote hon nitin le phat tinin loi le gol bangin eikivoppi jiuvin, kalungnopna ding deinan totna ho jong abol jiuvin, eikhohsah thei lheh jeng uve. Nikhat kanaopa toh kavalena a, kachate ni school kikhen toh kitoh chet in ahile kakimuto uvin. Alenjonu chun ima aseipon, aneonu chun kakomin aseiyin, Henu, neingailou hitam? Itih le nahung kit ding ham, kahin ngai jiuva le mama eihin tin ahile kapon avalin, hetman louvin kalunlhin eihin donbut kit tai. Chuin ken jong ajah kaseiyin, Boi, najopa se lungmol jeh in, sangga lou ding najopa deilam tah in sangga nasuh lo lhon tai. Najopa se lungmol lou hile tunin nang le kei genthei ponge boi. Kalai gilga nangni ucha beh toh kikhen lou hileng, nachunnu mitlhi jong thih hul lhon in atin, najo lhavang ngaina a hinkho kaman jong kel bangin thoh lel ponge katin, kaseinom cheng jong seidoh thei louvin lunlhin kalung kit tai. Kanaopan ka umchan eivet joulou jeh chun, He u, aphatai, kap tahih in eitin, kachate ni koma jong, Boi, nangni che lhon tan. Injo le napa lunghang khante atin asol tai. Chuin alennu chun anaonu chu akajin ahile aneonu chun, He u, nang papa komin nachen lang, kei mama komin hung umden tange atin. Chuin ken jong kachanu aneonu chu ka angkoijin kalunlhi pumin, Boi, ken jong kahin ngailou nahisah ham? Hijongle napa lungmol jeh a lengkhom kit thei ihi tapouve, che lhon tan. Injo le napan hedoh le molna neh lo lhon ding ahi. Nahung nungah lhon phat le nanu jong khatvei beh hung holdoh lhon u katin, adalsasan a unu chu kapui pheisah tai. Janin kakigelin ahile kakilhaset val jengin, chule suna kachanu umchan ho chu kagelin ahile kapon avalin, sennao bangin kakap kit tai. Kabenga mitlhi hung lunglha pumin kaseiyin, Khen nungsa hijongle tuni chanin jong nakhonung kahin jui jingin, nagenthei diu jong kahin phalpoi. Kei genthei ta jongleng nangho beh in hinkho nom hin mang mai tauvin. Asen ji mil jou ding koi um intem? Mel ding hahsa lheh jongle genthei ken ile kalo thei tapon. Kachangin huiva bangma ving ting, lonlhi pumin hinkho mang tange. Kakana mitlhi cheng jong nangho din insunga hamle vangin hung pang tahen. Ken kahin ngailut bangin aman jong nahin ngailu teihen lang. Ken kahin it bangin jong aman jong nahin it teihen. Lunglhaisel le kipah tah in hin ve tan. Nasuhgenthei keima hinkho hi nalung oi tam? Katahsa hi hing nalai jongle kinepna bei kalungthim pumpi vang kholsin achang tai. Nopkhom joulou hinkho samtui put bang lunggel, semthu lungset in kei mong jou ponge. He u, neikhen hih in tia nakhut katu a kataona mitlhi chu aman tame. Mi hampha nahi ding kadeisah lheh e. Ahinlah hiche kalonlhi hin nahamphatsah jou nadem katin kajan katan ahi. Hichan geija eisuhgenthei nungin jong kamil jou deh pon, kalungset jingin agenthei din jong kaphal himhim poi. Hijeh chun Pathen koma katao teng jongle, O chung Pathen, keiman vangphatna ding kanei aum jongle ama adin heidoh peh tan kati jin ahi. Tuhin kikhen thengna jong kanei tauvin, kakikhen nau phat jong lhakhat val ache tai. Kachanu alenjonu jong tukumin kum 8 alhing tan, aneonu jong kum 6 alhing tai. Kagelgel ji teng chapa kahin lou jeh a, lunglenga, laidang lenga, angdang akoi kha ahidem tin kagel ji e. Tuchanin jong kalungset jing nalaiyin, milni himhim lungin kanei thei poi. Chule kachate ni jong kangai lheh jin, kachate ni ngainan kalonlhi jong alung jin, phat chesa suhmil a lungdang gel ding jong ahithei mong mong poi. Thusim ngainom umtah jong hitichun ahung kichai tai. Thusim hi ngeina sah a nangainom le like, comments jong nahin bolpeh in tia chaina pena kahin tem nahiuve. Lunglut tah a thusim hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin sei e, damsel sel tauvin.